gihambiramo ifu y'amakara maze ngishira ku nda y'uwo mugabo. Nabwiye umwana w'umuhungu w'uwo mugabo yaragwaye kurondera amakara, agenda kw'ibotike agura amakara arayasya, akaza arayakoresha akurikije amabwirizwa namuhaye. Umusaruro wavuyemo wabaye ko mu gihe c'igice c'isaha hari hamaze kubaho impinduka k'uwo mugabo, yaratanguye koroherwa. Yarabandanije agira ati hari kuwa gatanu, maze umuforomokazi Sara ahamagarirwa kuja kuraba nimba hari ico yoshobora gukorera akana k'agahungu kari kamaze umwaka n'igice kagwaye. Uwo mwana yari amaze imyaka myinshi ababazwa no kuvyimba mw'ivi, bakeka ko yoba yararumwe n'agakoko gafise ubumara. Igitambara gifungiyemo ifu y'amakara ivanze n'udutete tw'igiterwa citwa flax cashizwe kuri ico kivyimba, maze umwana carakira. Uwo mwana yarararizwa no kubabara ijoro ryose, ariko ico gihe yarasinziriye. Uwo mwana yakize ubwo bubabare bukomeye yari vyamara guhinduka agatsima ukakarya. Ako gatsima gashobora no kuvura ingwara yo kurya bigateba guhoka, ingwara yo gucibwamo no kuziba amara, gucikagurika kw'amara no kuribwa mu mara. Amakara ashobora no kuvura ingwara yo mu mara yitwa altération de la flore intestinale. Iyi ngwara irangwa n'imivurungano yo mu mara. Iyo mivurungano ikaba ishobora guterwa no gukoresha cane imiti y'ama antibiotique yo kwa muganga. Amakara kandi ashobora kuvura ingwara ya gastroenterite. Iyi ngwara irangwa no kuribwa muri estoma no mu mara, ivyo bigatera umuntu kudahwa, gucibwamo, akagwara umuriro rimwe na rimwe. Ivyo biterwa n'imicafu yihomeka mu nzira zija mu mushishito no mu mara. Kuvura iyi ngwara neza no kwimenyereza no kurya ku masaha adahindagurika. Mu misi ya mbere ukoresha inofu y'amakara, ukirinda kurya ivyo kurya bikomeye, ukarya ivyo kurya vyoroheje. Amakara kandi mwamenya ko ashobora kuvura ubushe, umutwe, ikirungurira, ingwara z'amaso, gucibwamo, kugumbiza canke se constipation. Ashobora no gukiza abanyoye imiti yica canke uburozi. Amakara kandi mwamenya ko ashobora kugombora, ni ukuvuga gukiza abariwe n'inzoka. Aravura n'inzoka zo mu nda, anyunyuza imyanda yo mu maraso, avura uburuhe, avura umugongo, avura imisonga yo mw'ibere, avura umukondo w'umwana watevye gukira, avura n'igitigu. Mu gukoresha amakara y'umukaratusi, ubwa mbere usabwa kuyasya canke ukayasekura ukaronka agafu kanoze neza, ukaza urayanywa mu mazi ibiyiko 2 n'inusu y'iritiro. Uba wivuye ingwara nyinshi. Ushobora kuyisiga ushaka kwivura ingwara z'urukoba, ushobora no kuyiyugumurisha iyo ushaka kwivura ingwara zo mu menyo no kugira yere ku bafise ayasa n'umuhondo. Amakara kandi ushobora no kuyahoma ahavyimvye hakavyimbuka. Twige kwivura no kwirinda, kuko kwirinda biruta kwivuza.